יעצט קומט זאת חנוכה לאמיר מקצר זיין, ס'איז ויהי מקץ, ס'איז ס'איז דא די מדרש קץ שם לחושך, יעדע חושך האט זיך זיין קץ, יעדער געדענקט די מעשה אפאר יאר צוריק, כלל ישראל איז געשטאנען און געקוקט ווי רובאשקין זיצט יארן יארן מיט אזא רשעות און אכזריות, מ'האט געזען אפן אז זיי ווילן פארמאכן א שחיטה וואס שטעלט צו כשר פלייש, מ'קען באשטעלן אין גאנץ אמעריקא, אזא איד ווי א גאנץ אמעריקא, א איד ער קען זיין א פארווארפענע state, אנכאפן א הרהור תשובה ער וויל עסן כשר פלייש, ער קען זיין און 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 האט ער געקענט באשטעלן ביי רובאשקין, האט עס אפגעשיקט, בקיצור איז ארומגעשיקט א סערוויס, כשר פלייש, דאס האבן זיי נישט אויסגעהאלטן, מען גייט דאס פארמאכן, מען גייט דאס, זיי וואלטן געגאנגען ווייטער, ווען נישט מען fight עס וואלטן זיי געגאנגען ווייטער, וואלטן פארמאכט אזוי אין אלע לענדער, אלע לענדער היינט אין יוראפ לאנד נאך לאנד אסר'ן זיי די שחיטה, זיי צומיטן פונקט ווי אמאל, זיי בכל דור דור און עלינו חליתינו, מיט אזא רשעות, מיט אזא רציחה אן קיין שום יושר. און ער האט נישט פארלוירן זיין אמונה, מען זעט מיט רובאשקין, מען זעט בחוש, יעדער ווייסט, ליידער ליידער איז דא מענטשן וואס קומען ארויס פון תפיסה געדעמעדזשטערהייט, ווייל פון אזא יאוש, פון אזא, מען זעט זיך נישט אז דערנידערן א מענטש, דערנידערן א מענטש, רובאשקין איז א לעבעדיגע עדות, א איד לעבט מיט אמונה, קענסטו אים נישט צוברעכן, וויפיל ניסים ער האט געהאט, די זעלבע זאך מיט מרדכי יצחק סאמעט, ביידע צוויי לעבעדיגע עדות. א מענטש לעבט מיט אמונה קענסטו אים נישט צוברעכן, ער איז געזונט, מרדכי איז ארויסגעקומען, איז ער געווען ערב ראש השנה הושענא רבה האט ער זיך געדרייט אין די לולב לעבן מיר, איך האב אים אריינגעקוקט אין די אויגן אפאר מאל ביי די הקפות זענען געגאנגען שוין צו דער מענטש איז די זעלבע שטארק, אויף די אויגן פון א מענטש קענסטו זען ער איז שטארק ווי אייזן, ער איז געזונט, ער האט נישט פארלוירן די אמונה, ער האט נישט פארלוירן די אמונה, עס קען צוברעכן ביז מארגן. א מענטש וואס האט אמונה איז דאס די שטערקסטע כח אין די וועלט, איז די לשון חפץ הלבבות איז עס הכל תקחי ליקח ממני אך לא יוצא מלבבי, קענסט מיר אלעס צונעמען אבער נישט די באשעפער פון מיין הארץ, איז רבי הערשלע קרעטשניפער פלעג עס טאנצן געמאכט א ניגון ער פלעג טאנצן ביי די טישן עס ה. ער פלעגט זינגען את הכל תקחי לקח ממני אך לא יוצרי מלבבי, קענסט מיר אלעס צונעמען, דעם באשעפער קענסטו מיר נישט צונעמען, דאס איז א איד, דאס איז א איד, דאס איז א איד, געווען א דעם הושענא רבה איז אוועק א הושענא רבה חול המועד סוכות יעצט יעצט אין נוראים צייט איז א איז אוועק נעבעך א קינד ווי האט ער געהייסן איך האב מיר געהאט אויפגעשריבן דעם נאמען. ער האט געהאט נעבעך באקומען אלס קינד האט ער באקומען די ALS נעבעך, זאגט מען צו ווערן שוואכער און שוואכער די גוף די muscles צולאזן זיך און מען קען זיך שוין נישט שוואכער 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 שוואכער, און ער איז געווען א בחור און האט זיך פארציילט יענקי רייזמאן ער פלעג אסאך גיין צו אים, דאס קינד האט אזוי דורך געלערנט גאנץ שס אין אזא מצב, ישיבה האט ער נישט געהאט ווייל זיך געמוטשעט זיך ישיבה. קיצור, ער האט זיך געמוטשעט מיט ישיבות, אבער ער האט געלערנט, נאך א בלאט גמרא, נאך אזוי, האלב טויטערהייט האט ער מח דעם געארבעט און געלערנט, ער האט אזא מצב געענדיגט שס, כ'האב עס געהערט, כ'ווייס נישט וואס עס האט מיך דורכגענומען, ווי שעם איך מיך אויף די וועלט, איך האב נאכנישט געענדיגט שס, א איד קראנקערהייט, קראנקער, א בחור'ל, א בחור'ל קראנקערהייט, ער ווייסט ער גייט פון די וועלט, אבער דערווייל לערנט ער נאך א שטיקל גמרא, נאך א שיעור גמרא, נאך א שיעור, געענדיגט שס, געמאכט א סיום השס. און ער האט געקענט, ער האט געקענט, אבער אויף די אויגן קענען זיי זיך פארשטענדיגן, קען קען מען דאך זען. און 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 זאגט מיר יענקי רייזמאן אז ער איז געווען געווען מנחם אבל זיין דעם טאטן, אז טאג פאר ער איז אוועק, כ'מיין חול המועד סוכות, נישט וועלכע טאג, האט ער געזאגט פארן זיין טאטן ער וויל א ערליכע איד צו וועם צו רעדן, ער וויל א ערליכע איד צו וועם צו רעדן. ער האט מרגיש געווען זיין טאג קומט, ס'געווען צופרי, ביי יענעם נאכט איז ער אוועק, ער זוכט א ערליכן איד צו וועם צו רעדן, האט ער געזאגט, שוין, איך ווייס זיי זענען קלויזענבורג חסידים, האט ער אים פארבינדן צו הרב פריזאנט פון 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 יוניאן סיטי, און ער האט געבעטן טאטן זאל ארויסגיין רעדן פריוואט, ווען הרב פריזאנט איז געקומען נאכאמאל זען דעם טאטן, האט ער אים דערציילט וואס דער שמועס איז געווען, ער האט אים געפרעגט א בחור'ל וויאזוי גרייט מען זיך צו יציאת נשמה? איך וויל וויסן וויאזוי גרייט מען זיך צו יציאת נשמה, וויאזוי גרייט מען זיך צו יציאת נשמה? האט ער, וואס איז די מחשבות, וואס דארף מען צוגיין? ער האט טאקע יענעם נישט געוואוסט ער גייט אוועק יענעם טאג, אבער ער האט יענעם טאג און יענעם נאכמיטאג איז ער אוועק. וואס איז די מחשבות, וואס דארף איך טראכטן, וואס דארף איך, וויאזוי, האט ער געזאגט אז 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 האט פרעזידענט געזאגט פאר דעם ר' חנוך ראזענבערג אז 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 מן השמים האב איך פונקט געליינט און איבערגעקוקט פונקט א טאג פארדעם צו אפאר טעג פארדעם די מעשה מיט ר' חנוך וואסערמאן וואס האט צוגעגרייט די מויל צו גיין אויף קידוש השם ביי די נאציס, די שמועס איז אפגעשריבן אז איינער וואס האט איבערגעלעבט האט עס פארציילט. חנן ווייסמאן האט געזאגט אונז גייען מיר יעצט אויף קידוש השם, אונז זעמיר א עולה תמימה, א עולה ווערט א קרבן ווערט פסול מיט פיגול, טאמער דער כהן האט מקריב געווען א קרבן און געהאט איין מחשבה נישט גוט, ווערט די קרבן פסול, אונז זעמיר עולות תמימות אונז זעמיר מכפר אויף די אנדערע אידן, אזוי פלאי פלאות ווי חנן ווייסמאן האט געזאגט אז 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 די אידן אין אמעריקע וועלן ניצול ווערן און דאנק אונז זעמיר מכפר אויף זיי און דעם זכות וועלן זיי ניצול ווערן. פלא פון א זאך, ווייל די חרון אף איז דאך געווען אויף כלל ישראל, אמעריקע איז דאך אויך געווען זייער שוואכע אידישקייט. איז האט ער געזאגט אידן אונז דארף מיר זעהן זאל מען זיין עולות תמימות, אינטערעסאנט רבי חנן א מסירות נפש, ער האט נישט געזאגט אונז זאל מען זוכה זיין צו זיין עולות תמימות, ווייל דאס איז מיר נישט מדייק, ווייל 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 אונז זאל מען זוכה זיין צו עולם ה א גרעסערע חלק פון עולם הבא, א גרעסערע שטיקל לוויתן. ער האט געזאגט אונז ווייל אונז דארפן מכפר זיין אויף אונזערע ברידער אין אמעריקע, אויב איך געדענק גוט דאס לשון, איך האב עס געזעהן שוין לאנג צוריק. און לאמיר זיין עולות תמימות, לאמיר נישט האבן קיין איין קשיא פון אייבערשטן, בשעת מען פארברענט אונז, די נאציס שיסן אונז אויס, דארף מען וויסן אונז גייען אויף קידוש השם מיט א שמחה, צוגעגרייט די מוחות צו גיין אויף קידוש השם מיט א שמחה, לאמיר מקדש שם שמים צו זיין בשמחה אן קיין שום, האט ער אים געזאגט פאר דעם בחור'ל, האסט מקדש שם שמים געווען דיין גאנץ לעבן. יעדע איד וואס האט געזען א בחור וואס גייט אן מיט א שמייכל און מיט אזא מצב און ער איז מיך מחזק און ער לערנט און ער איז בשמחה, האסט געמאכט א קידוש השם, טראכט די מחשבה פאר דו גייסט. כ'האב כ'האב געלעבט אויף קידוש השם, איך גיי אויף קידוש השם. איז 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 און ער האט עס פארציילט פארן טאטן, רבי חנוך ראזענבערג האט געזאגט, איך האב געזען אויף אים פאר יציאת נשמה אזא רואיגקייט, אזא שמייכל, אזא, מען האט געזען ווי עס אינטערעסירט אים נישט nurses קומען, nurses קומען, nurses לויפן, ווייל די נומערס הייבן אן צו פאלן קומען דאקטוירים צו לויפן, מען האט געזען ווי ס'ווערט א בהלה, מען האט געזען אבער אויף זיין פנים ווי ער גייט אויס. מיט א שלוות הנפש, איז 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 לאמיר זיך נישט פאפן, קיינער בלייבט נישט דא פאר אייביג, די די מציאות האט געוויזן, אונז גייען מיר דאך אויף, היינט גייט דאך אלעס אויף אויף וויאזוי הייסט עס, אויף אויף statistics, די סטאטיסטיק האט געוויזן אז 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 קיינער נאך נישט דא געבליבן, איז וויאזוי קען זיך, די שאלה וואס דאס קינד האט געפרעגט פון זיין טאטן א תמימות'דיג בחור'ל ראזענבערג וויאזוי הייסט זיין לעילוי נשמתו איך האב געהאט צו אויפצייכענען דעם ערשטן, זאג איך נאך לעילוי נשמתו זאל כאפן א התעוררות. כ'וויל נישט צוברעכן קיינעם, א מענטש מיט אמונה, ער האט געהאט די ריכטיגע, ער האט געהאט די זכי', ער האט געהאט שכל צו ווערן וויל רעדן צו א ערליכן איד, און ער האט און ער האט געזאגט אז בהשגחה האב איך פונקט געליינט, כ'האב געהאט די ריכטיגע ווערטער, כ'בין געווארן פארלוירן קודם, וואס זאג איך אים? וואס זאג איך אז א בחור'ל פרעגט אזא שאלה? כ'בין shocked, כ'מוז אים ענטפערן אויפן טעלעפאן. ער האט טאקע נוגע געווען, ביז אפאר שעה איז ער אוועק. האט דער טאטע געזאגט, מ'האט געזען אויף אים אין די גאנצע בהלה ווי ער איז נישט מבין אויף זיינע אויגן, אויף זיין פנים האט מען געזען. קיינער בלייבט נישט דא פאר אייביג, א מענטש וואס לעבט מיט אמונה, א מענטש וואס לעבט אז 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 בידך הפקד רוחי, א מענטש טראכט אז יעדע נאכט בידך הפקד רוחי רבונו של עולם, א מענטש וואס לעבט מיט אמונה האט א אנדערע לעבן, האט א אנדערע האט א אנדערע יציאת נשמה, דער אייבערשטער העלפן אלע אידן זאלן האבן געלעבט ביז 120 יאר און פאר, איך וויל נישט קיינעם דערשרעקן אבער ס'איז דאך מציאות איז דאך אזוי, ס'איז דאך נישט דא קיין אנדערע קיין ס'איז נישט דא קיין, דאס איז די לעכטעלע חנוכה לעכטעלע, די חנוכה לעכטעלע באווייזט די מלחמה קעגן די יוונים, דאס ווייזט אז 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 ס'איז דא א לעכטיגקייט וואס קען באזיגן די גרעסטע כוחות הטבע, די גרעסטע כוחות הגשמי, ס'איז דא א כח רוחני, ס'איז באוויסט די מעשה, פרעזידענט וואשינגטאן האט געשיקט א מנורה פאר א איד, ער האט אים געזען ווען ס'איז געווען די גענעראל די מלחמה מיט די מלחמה מיט ענגלאנד. ווייסט די מעשה אז די מלחמה אויפן פראנט מיט זיך מורא'דיג געמישט די ענגלענדער זענען געווען זייער שטארק זיי האבן געשניטן שטיקער געווען א אידישע סאלדאט האט געצינדן חנוכה לעכט אין וואשינגטאן איז ארום געגאנגען מיט די סאלדאטן און געווען גענעראל האט ער געזען ס'ברענט א לעכטל וואס איז דאס האט ער פארציילט אונז אידן האבן באזיגט אונז האבן באזיגט די יוונים מיט די מיט די אונז האבן געהאט גרויסע ניסים זכר דעם מאכן מיר חנוכה האט ער אים געשיקט שפעטער א מנורה דאכט זיך מיר די מנורה איז נאך דא ערגעץ אין א מוזיעם איך ווייס נישט פונקטליך אז שפעטער געשיקט האט די דאס האט מיך מחזק געווען איך בין שוין כמעט געווען מיואש נישט אויפצוגעבן די מלחמה נישט אויפצוגעבן דעם קאמף איז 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 מה דאך פאר א גוי כל שכן פאר א איד דאס איז פרסומי ניסא אדער דאס איז פרסומי ניסא מפרסם זיין די ניסים פונעם אייבערשטן איז דער רובאשקין איז געווארן באפרייט זאת חנוכה בין השמשות די לעצטע מינוטן ס'איז זיכער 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 נישט קיין פארצופאל יעדע איד האט עס געשפירט אז ס'איז נישט קיין פארצופאל זאת חנוכה און א טאג פארדעם האט ער באקומען א idea א message אז ס'איז פארפאלן מ'האט געהאלטן איין appeal ן appeal ן אפשר קען מען ס'איז צוריק געקומען א טאג פארדעם אז אז פארפאלן דאס איז עס מ'קען נישט appeal ן גייט ער בלייבן פאר נאך 28 יאר. נאך עסן. און דאס איז עס, ער האט נישט פארלירן די אמונה, ער האט נישט פארלוירן די אמונה. נעקסטן טאג ביסט באפרייט, ער האט נאך געוואלט בענטשן. ניין, ארויס, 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 ארויס! דאס איז זאת חנוכה בין השמשות אזוי. סוף טאג, די לעצטע מאל זאת חנוכה. ס'איז זיכער. מן השמים צו ווייזן פאר אונז, דער האבן זיך אנגעהויבן שמועסן, רחמן יעשה לנו בימים ההם בזמן, די זעלבע ניסים, און מען זיצט, ס'קומט, מען זיצט ביי די חנוכה לעכט, עס קומט נאך, וואו נאך גייען מיר נאך צינדן די פאר טעג, עס קומט זאת חנוכה זאל מען וויסן, ס'איז א מורא'דיגע עת רצון, די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל פועל'ן אלעס גוט, איז איז ויהי מקץ הייבט זיך אן קץ שם לחושך, יעדע חושך האט א קץ, יעדע, א מענטש גלייבט, א מענטש האט אמונה גלייבט ער א קץ שם לחושך, די מדרש זאגט די וואך, קץ שם לחושך, מענטש רעכנט אויס די יוסף, יוסף, יעדע, יעדע חושך נעמט א קץ, דער גלות, דער גלות, יוסף הצדיק'ס צייט האט זיך אויך געענדיגט, ס'האט גענומען א קץ, איז באוויסט. למעשה די די מדרש די וואך דאך א מדרש פליאה שטייט אז יוסף הצדיק האט צוגעלייגט צוויי ויהי מקץ שנתים ימים האט צוגעלייגט 2 יאר ווייל ער וואלט געדארפט ער וואלט געדארפט זיצן נאר 10 יאר האט צוגעלייגט ווייל ער ווייל ער האט געזאגט והזכרתני והזכרתני צוזאמען האט ער זיך געבעטן ביים שר המשקים מ'זאל אים צולייגן מען זאל אים צו שר המשקים מען זאל אים מען זאל אים ארויסנעמען געטון נישט פארלאזט אויף א מענטש איז איז האט אים צוגעלייגט 2 יאר. צוגעלייגט 2 יאר איז ווייל צוויי מאל געזאגט והזכרתני האט מען צוגעלייגט 2 יאר האט איינער געפרעגט דארטן ביי כ'מיין ביי רבי חיים בריסקער צו ביים בריסקער רב אדער בעלזא האט איינער געפרעגט אים וואלט געזאגט איינמאל והזכרתני זאגט יענער וואלט ער צוגעלייגט איין יאר האט האט דער בריסקער רב געזאגט ניין וואלט געזאגט איינמאל והזכרתני איז השתדלות א מענטש בעט השתדלות צוויי מאל והזכרתני איז שוין דאגות אז עס איז זין האבן זיך געדענקען יא דאגות, צוויי מאל והזכרתני הייסט עס אז סתם איין מאל, א מענטש א מענטש ווייסט דאך איך טוה איך האב דער רבונו של עולם, מען פארגעסט נישט איך טוה איך טוה נישט אלעס איז השתדלות. אבער איך האב שוין נאכגעזאגט כמה פעמים, איך דענק ווען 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 ברך משה'ס טאכטער איז נישט געזונט געווען, ברך משה'ס טאכטער איז נישט געזונט געווען, איז געווען א חיה שבט די יארצייט, איז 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 האט מען דעמאלטס געשמועסט, האט מען דעמאלטס געשמועסט, איז געווען אז די דאקטוירים האבן עס געווען, איך מוז כסדר געווען פון אים וואס זאגט דער דאקטאר און וואס זאגט דער דאקטאר, און געפארן אין שפיטאל גערעדט צו דאקטוירים וואס זאגט דער דאקטאר מען קען נאך טון אזוי מען קען טון אזא treatment אזא מין operation, איינמאל האט דער דאקטאר געזאגט אז ס'איז נישטא וואס צו טון ראביי, זי she is dying, זי גייט, און דאס איז עס, ס'איז א שאלה פון צייט, אפאר וואכן, ס'איז שוין נישטא וואס צו טון. איך מוז דאך געווען א מתמיד, איז אהיים געקומען האט זיך געזעצט לערנען, בהתמדה עצומה, געלערנט יומם ולילה, ווי זיי מיר פלעגן געבעט קעסיל די חברותא האט נישט געהאט רבי נפתלי ווי הייסט ער דא? נישט נפתלי דייטש ווי הייסט ער רבי נאך יענעם מענטש נאמען, די חברותא פון ברך משה, דער חיות איז געווען, ער האט זיך געזעצט לערנען א מורא'דיגע התמדה, ווי לאנג איינער האט געפרעגט וואס איז וואס איז די שמחה, וואס שמחה מיינט זי, איז דאס שמחה? איך האב א חיוב צו לערנען, ווי לאנג ס'איז דא א חיוב השתדלות, קען ראטעווען א קען ראטעווען א מענטש פון טויט, האב איך א חיוב אלס טאטע האב איך א חיוב צו טון, אבער אז ס'נישט דא וואס צו טון, בין איך פטור פון השתדלות. מען זאל נישט וויסן פון אזעלכע סארט זאכן, אבער אבער די מוסר השכל איז זייער שטארק, א איד לעבט מיטן אייבערשטן, דער אייבערשטער פירט אונזער לעבן. און און דאס איז די אור פון די חנוכה לעכט, דער אייבערשטער פירט אונז, דאס מאכט לעכטיג אונזער לעבן, דאס שיינט אריין אין די לעבן, שטייט אין מסוגל צו קוקן אויף די חנוכה לעכט, ס'שיינט אריין אין די נשמה, ס'רעדט, די לעכטעלעך רעדן צו אונז, ס'שיינט אריין אין אונז, הנרות הללו קודש הן, שיינט אז ס'שיינט אריין א קדושה אין אונז, שיינט דער אייבערשטער העלפן, די חנוכה לעכט זאל אריינשיינען אין אונז, א אור פון חנוכה, און זאלן אלע אידן אלע אידן זאלן געהאלפן ווערן, זאת חנוכה איז א טאג וואס קען געהאלפן ווערן, בני חיים מזוני מיט אלעם גוטן, אייבערשטער זאל פועל'ן אלעס גוטס, זאל אונז לעכטיג ווערן, און מיר זאלן זוכה זיין צו גאולה שלימה במהרה בימינו.